Ndabweranso ndi program ine yankhani za masewero Sports Arena kuchokera kunoko kuti TV ndipo mawa walero kapena kuti lero mprogramu uyi tisanene kuti mawa walero koma lerolo mprogramu imeneyi muli ndine cosplayer Peter Forte alola kanakane wa Times Group komanso pakatipa Francis Spata kudzanja langa la manzere Mike Ndala ndi Francis Spata ndakulandani program imeneyi nkhani skulu zomwe tili nazo mprogramu ya lero. FCB Nyasa Big Bullets yafa kawiri mu 2024-2025 TNM Super League season ndi Mighty Wanderers 1-0 mu first round 3-0 mu second round ndipo masewerowa apeza ndalama zokwana 138 million kuti matimu apite ku nyumba ndi 32 million kwacha timu ina iliyonse. Scorchers ya Malawi ikungoyenera kupambana mu njira ina iliyonse mawa pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe ndi timu ya Angola kuti izigulire malo kumpikisano wakulu wa maiko amuno mu Africa wa mpira wa miyendo koma osewera amayi. Kunalitu kugonja kwa matimu aku Europe ngati Chelsea, Liverpool, Manchester City komanso Barcelona El Clasico ndi Real Madrid kugonja pa Bernabeu 2-1. Zikuyenda motani ku Ulaya ni program inoyo imene ikupatsireni tsatane wa nkhani zonsezi bwanji tikhale limodzi. Tikuyamba programu iyi chifukwa Blantyre ya Derby ya bweretsa chosintha china patadziwika kuti timu ya Mighty Wanderers yatenga 3 points pamutu pa Bullets 3-0 la mulungu mu mzinda wa Blantyre pa bwalo la Kamuzu. Ndi nyamata amene anachokera pa bench Adam Wallace patangotha mphindi zosapitilira 20 kulowa m'malo mwa Winston Mpenganjira amene anavulala atagundana ndi Khumbo Banda otsika kumbuyo wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets komanso substitute Blessings Singini. Madeso Singini anayika zigoli ziwiri pa 72 minutes komanso 86 kuti timu ya Wanderers itenge 3 points ndi zigoli zokwana zitatu kwa du. Kodi Blantyre Derby zotsatira izi pamene Wanderers tsopano yabwera pa namba 2 pompo koma ndi 48 points, Bullets pa namba 1 pompo ndi 49 points, kusiyana ndi 1 point Wanderers ini masewero 20 Bullets 21. Kwa onjezera mwayi waukulu kuti Wanderers ndi amene akhale malandroad mu ligi chaka chino kapena Bullets ili ndi penanso polilira kapena masamu ayenda motani malingana ndi masewero otsatira amene atsala. Remember Wanderers next week Wednesday akhala kumana ndi Ekhaya kuti adzafanise masewero awo ndi Bullets ndiye kuti akapambana adzabwera pa namba 1 ndi 52 points. Ndiye amene Mike Ndala Blantyre Derby ndi imeneyi Wanderers claiming a double over Bullets 3-0 1-0 mu first round. Unalandira motani masewero? 40 ine masewero aja ndili zati sinayina zodabwa chifukwa cha mmene matimu anasanjibira. Iwe ndine tinali pa Times pompano makamaka pa wireless utalengeza lineup nandifusa lineup kuiona bwanji ndinakuuza kunena kuti mmene wasanjira Bob Mpinganjira ndi McDonald Nginde Ntetemera ndi mmene wasanjira Peter Mponda ndi nzake Gilbert Chirwa iya Wanderers ikuoneka kuti ili more direct head on. Iwo akufuna akudziwa kuti Bullets tikangofa game iyi yatitaya lesi confidence yathu mphamvu zonse zikhangati zikuchepa ndanayika zida zawo zonse. Of course munthu amene anasowekera nthawi zonse amene amakhalakhala ndi Blessing Singini malo mwake munalowa Rajab Nyirenda. Rajab Nyirendayo played very well ngati kuti derby yake ndi anamba 10 osati ngati soyoyamba pamene Bullets ndi Peter Mponda ndi zake Gilbert Chirwa anakhala ngati kuti muchichewa cha masiku ano amayesa zida zomwe zikanamthandiza game ija kuti ipange flow anazisiya panja. Anakhala ngati kuti Wanderers yo afuna ayiseweretse anayiwala kuti iyi ndi derby ndi wankulu zake amene ndi okwiya kwambiri akamaona kuti Bullets yatenga ligi ka 17 iwo atenga ka 6 amasiyana ka 11 anayiwala zimezo anakhala ngati kuti akumenya ndi timu yokuti akuyesa. So mene amazazindikira kuti zinthu zada kapena zinthu zaipa Wanderers itakula kale confidence mu game kuti no ayambe kusintha sinthu tokona ti center anaika Frank Willard, Paul Master
komanso Chawanango Gumbo mapuleya onse amene ali kwambiri defensive minded munthu oti angaende ndi mpira kuchoka pakati amene amayendera ungani lungu amene you remember ndinafunsa iwe ndi Mphongolo kuti central midfield ya Bullets ndiuzeni creative player apa ndi ndani poti ma creative players ali panja ndikumuona Peter Banda ali panja pangotsala mmodzi Salima amene ntchito yolowa ku golo kwa Wanderers saikwanitsa wachepa alipo eka ndinanena zona kuti ma creative players palibe panalibepo creativity nchifukwa chake anthu onse atatu amene anayika kutsogolo mbali kwina Khakajoke kwinako Chisalima pakati Ephraim Kondowe these three players amaoneka kuti chomwe akuchita ground sichikudziwika pa 20 minutes anthu atatu awawa matches yawo mwina combined amaposedwa ndi Innocent Nyasulu pa 20 minutes yoyambirira Innocent Nyasulu anaukunda mpira kwambiri kuposa maatakazi awa chabwino tiyimereka iyi pamenepo Francis Sparta tapeza mpulogalamu ino malingana ndi Sports Arena kuti malowetsedwe a coach wa Wanderers ndi wa Bullets wa Wanderers anachita bwino kodi Bullets ikanatha kuchita bwino muutani than mmene analowetsera Bullets poyambira kunapitena kuti mmene wakambira nzanga first 11 mmene ayona nane sinayona koibuka zo janali media coordinator malemba line up ndi kalmolemba ndimasomo mafundeka kuti koma mponda organiza chani pa derby imene potenge poelekeza ndani zawo mmene anapangira field ma players awo ndinamama kuti anasabetu zisulo zofunikira zoti zikanatha kuthandiza pa derby panja tukamba zaba kutunda adeboju yemwe amapangisa kuti akamu game muja amapangisa kuti mwina defense yawo kapena midfield yawo isaende kwambiri chifukwa cha mazoa kuti tikangomusiya wiwi atipweteka nde zimeje zinapekabe zinaipasa advantage kwambiri Wanderers ndi baba eka amene unamuona kuti akanatha kuyamba masewero baba tu ndi Peter Banda shwasi imene yamafunika kuti ipanga ataka mokwanira ndithu koma zimene ziya zinatengeranso kuti mwana uja chunguso samene amamdalira anthu azambira Bullets anandi ntchito kwambiri kumazere kuja kumanja kuja amayenda kuja kunali Stanley Sanudi ndi munthu amamakana ndi munthu wamkulu wotowa experience yake nde zinazovuta kwa iye kuti Salima anyamule Bullets mudabe ngati manager chabwino chimene chikadachitika Mike Ndala ndi chani ngati Bullets lekezo kuti inalowa mmene anthu amayembekezerera chifukwa tiyambire kumbuyo kwa Bullets Jovinala jersey number 21 jersey number 31 Kumbo Banda to me ndinanenanso pa commentary yanga kuti they are slow defenders who are only good at money marking koma alibe pesi sangathamikisane ni munthu koma kwauza kuti uyu muyende naye muyime naye asadutse mwina ali bwino pamene pochoti ngati Kumbo Banda amadzoneka kuti amapondako that's why mwina wisdom anatuluka koma these guys were caught on counter attack ndi Adam Wallace kangapo ndi Sulumba kangapo ndi Isaac Liat kangapo analakwitsanso kumbuyo yes ndinakuuza program yathu ya lachisanu tikuti Blantyre Derby ndi weekend ndinakuuza kuti these are two different teams amene ali ndi two different weaknesses mwina anthu aja amamvera makamaka a Wanderers ngati mwina anaonera chifukwa choti a Wanderers anapanga zomwe tidazikamba mprogram tinanena kuti Bullets weakness yawo ndi kumbuyo kuchoka pakati kubwerera ndi kumbuyo kuchoka pakati kupita kutsogolo ndi yabwino pamene Wanderers kuchoka kumbuyo kufika pakati ndi yabwino koma kuchoka apa kupita uko anthu asakuchinya chino so mwina Bob Mpinganjira ndi nzake Nginde anamvera zomwe iwe ndine timayankhula program utha kuona kuti line up ya Wanderers anachita kuona kuti Stanley Manze uyu timate mani Onyirenda Timothy Luimba chibwana ayi kunoko kumakiratu umaona kuti Salima akamaupeza mpira asanaganize chochita wafika pazla Stanley Sanudi pazla Stanley lafika uku Kajoke nde mugemu unalibe sana sewere uku Luimba ndi analibe ntchito ina iliyonse pakati paja Ephraim Kondowe ukamabwera asanaike ndi pa chest pomwe Onyirenda wafika so pakati panali anthu kale atatu midfield general no wonder Felix Zulu anali man of the match amene uja kukhazikisa zinthu uyu wanyuwa ni Rajab Nyirenda had all the freedom kutsogolo kucha atayika mwalilino ndikuzaonjezera anzake wisdom Mpinganjira ngati anthu atatu Sulumba anaonesa experience yake ndamene amapatsa ntchito achinamponya uphonya kawiri koma kutsegula ma space amatsegulira zinzake acha si Sulumba angoyo kuti waphonya ndikuichotsa 40
kwa ine one of the best players mu squad mu timu ya Wanderers ichi anali Sumba. Tilekere pamenepo. Francis Sparta 48 Wanderers number 2, 49 Bullets number 1. Kuma Bullets 21 games, Wanderers 20. Mwayi otenga league kumbali ya Wanderers ndi wakulu motani komanso achite chani. Mwayi otenga league kumbali ya Bullets ndi wakulu bwanji komanso achite chani ni menezeri patakali pano. Lock table apo tikuiona tikhala tikupereka lock table posedwa apa ni mmene ikuonekera 49 Bullets 48 Wanderers. Tiyambe ndi ku Mighty Wanderers. Mwayi wawo kwambiri wagona pa magame amene asala nawo. Ma remaining games. Tinakambapo mbuyo mu program ya nteza ma remaining games amene anasala nawo matimu awiri amenewo. Ndeti timayelekeza kuti amene akoneka tu wasala ndi magame ovutira kuposa nzake ndi ndani. Ndeti ndapeza kuti ndi Bullets imene yatsala ndi magame ovutira ndi Wanderers. Mone laitatu likubwera kusera ndi Songwe Border pa Kamuzu Stadium. Isana kumane ndi Ekhaya laitatu likubweralo pa Kamuzu magame okudya ukhauka. Amene Bullets tikaona ndi imene ili fixture ikuoneka kuti ituluka iyenda ipita kuti longo kamenya ndi Brigos. Kumene kokoso ndi Brigos ndi timu imene ikuyenda mwapendapenda kumoneka kumana ndi matimu ngati ya Bullets yo. Imaonesa kuti isagonje ipange china chake choti ipeze point kapena ipambane kumene. Chabwino mwina titero kunena kuti tikupita no mugawo la chiwiri la programu ya Sports Arena. Patakali pano tipite kaye ku break. Still staying with football, ndalama zokwana 138 million ndi zimene zapezeka pa masewero a Blantyre Derby. President wa timu ya Mighty Wanderers Tom Mpinganjira akuti sokhutira ndi ndalama zimene zapezekazi 138 million ndi ndalama yochepa pamene masewero wa mugawo loyamba adapeza ndalama zokwana 154 million. CEO wa Bullets Abel Chigoga akuti ndiokhutira ngakhale sadafikire pa 150 imene amaifuna million. Uyu wa Wanderers iwo pangane ndovi akuti chonchobe nkhasako koma sakukhutira kwenikweni. Tiyambe ndi Mike Ndala. Waira ndramotani revenue gross revenue ya 138 million. Ineyo 40 ndigwirizane ndi amene akunena kuti akukhutira nayo 138 million. Iwe ndine analysis yathu makamakaso ndi mphongolo tinayamba mofulumirirako tayamba mwina 2 o'clock 2 o'clock yo timauza omvera kunena kuti Biafra is almost full koma kuti tina ndi tina pamene kunyerere ukuku nipata ndi yambirimbiri kunalibe anthu ambiri mmene game inayamba anthu analowabe koma anthu amene anabwera dzulo sungayerekeze ndi anthu amene anabwera derby ya first round awanali ocheperako kusiyana tithaku atakha kuti mwina ndi nthawi Mike Mataka akanatha kutionesa derby ya first round kuonesa mastand onse ndi derby iyi kuonesa mastand onse kwa ineyo ndikuona kuti pali ka difference mwina almost 16-17 million difference imeneyo kagulu kamene kanasowera kamene koko ndikuona ngati kuti muntha kuona kuti mmene zikuonekera mucha zikuonekabe kuti ineyo kwa ine anthu muthaona Nyerere space kunyerere derby ija 40 anthu anagwira waya ndi ku Biafra komwe kucha pena pali konse panali mwana uku konse kuja anthu anakhala pasi mwina kuseri kwa golo kucha kunaliso anthu ine ndimaona kuti kubwera kwa anthu pa game iyi mwina ena amasungira ndalama kuti kukubwera so derby ina loweruka madabi abwera moyandikana madabi abwera moyandikana. Okay, Francis Sparta, what's your take? Ukulupirira kuti ndalama ndi zomwezi? Ine ndiguzana naye mzanga pa gross imene yapezeka ya 158 million. Imene iyi ndithu abanga ndithu ayesesa ndithu abule supporta nali pakhomo ndeti ayika ngati kuti iwo chinthu chana chipanga hando ndiwo ayesesa ndithu kumbali yawo pofika 158 million komabe ngakhala kuti amawinya anzawo awandu kuti iya ayi nkhasako komande fete mafuna bimwe kana gunda be 150 kodi first one ndabanga 154 ndebe zodi dabe imene iyi anthu ananyinyirikabe ndine sonana ndikuganza chimodzimodzi kuti mwina pake anthu ambiri asungira derby ya FDH Cup semi-final imene kubwera pa weekend imene. All right, mwina result finally
do you think ikhala ndi impact in terms of patronage ya anthu kuti anthu akuzanso kubwera mochuluka ndi mmene zachitikira mu 3-0 Biafra inadzaza kuti masitandi ambiri amaoneka kuti abullets amene anachuluka abullets wabweranso mu nyinji chonchi abullets amabwera ochuluka nthawi zonse 40 tikayerekeza ndi Wanderers timanena dabi yoyamba kuti Wanderers inadzaza kwa ngasi bullets achinyidwa 3-0 kuti mwina adziwopanso kuti tikumachinyidwa ako kuona kuti target ibe mwina ya 150 sifika ndi kufika komwe sifika chifukwa mapale ambiri ndokhumudwa uzanditsimikiza of course game izakhala kuti mwezi watha koma ineyobe kuti no abitebe target ya 160 kaya poti atakhala anyerere ena amene mbuyo mwa amati bullets imangoti chinya mwina abwera amene ndimvere pa wireless lero 40 akulengeza ndipita ko ndononge transport ndi apa panene 3-0 tiyeni konko abullets ena anena 9000 city mangobwera atichapa chonchi nde ndikuonabe kuti ineyo malenjeza a ndalama zake akhalabe omwe chabwino tikupitirira ndi program imene chifukwa the Scorchers timu ya mpira wa miyendo osewera mayi ya dziko lino ikuyenera kupambana ndi timu ya Angola pa masewero achibwereza pa bwalo la Bingu National lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe. Timuyi idalephera kupeza chipambano koyenda 0-0 pa 90 minutes. Masewero awa ikamapambana ndi chigoli china chilichonse zigoli zina zilizonse ndege ya chaka chamawa yopita ku mpikisano waukulu wa mayiko a muno mu Africa osewera amayi mpira wa miyendo timu ya Malawi kupita. Francis Pata titani mawa tidakanika kuchinya kwa Angola zanga 40 ntchito ya mawa ya Scorchers ndiyo ndi simple and straightforward kupambana basi sipamfika china kupambana kwa kukufuna mu mtima makufuna kulankhula ndikumeti kulankhula kukuma kupambana kumabwera chigoli chikabwera chigolicho chikabwere muta atani kuti chigoli chibwere amene watu akapange atake kwambiri akapanga atake kwambiri kuti akapeze zigoli akangotsegula kumbuyo kuti eni konko kumbuyo ko ndimene anakambira lakumfazira nakamba kuti atisapanga improve maka goalkeeping ndimene Scorchers nthambi imakhayi kuvutika uija Mesa Sekelo azimakhanga zikumvuta magwido amavuta nde tinaona game ija yako Angola yako wana osera wiki atayi anapanga ku improve ndipo anampanga recommend kuti goalkeeper anali bwino kwambiri nde aina stapita fuzo ndamena ana pa interview anakamba kuti game minute tikayimalizira kumuzi tikayisisa nduthu kuti Amalawi tabasa chipambano kuti next year apezeke ku WAFCON imene. Alright chabwino mwina nzanga Mike Ndala kupambana ndikumeti kufunako makamaka tikufuna zithunzi za Scorchers kuti asungwana amenewa tipambane titani nzanga wanena kale Francis ngani ndikuwina palibe sozo kambirana yeah ngani ndikuwina we should score as early as possible yeah taona of course ndi pangaso sichi pang'ono Silver Strikers itapambana kuno ndi Yanga kupita ku Tanzania Yanga imachita kudziwa kuti they have to win at all cost they should score as early as possible and they did exactly that. We should draw inspiration from that. Should we say asungwana athu akapeza chigoli the first 15 minutes kapena last 15 minutes of the first half and deny my opponent kupeza chigoli? My opponent okoji wao nthawi zambiri amauza kuti you are under pressure. I mean kukabwera attack wave after wave. Don't concede in the first 10-15 minutes. If else we should score. How imene tikangochinya the first 15 minutes sitiwinira 1 yomweyo tichinyiraso zina. Chabwino tikumaliza program imene ya Sports Arena ninkhani yonena kuti Chelsea, Liverpool, Manchester City agonja kumangalande mu Premier League. Ndipo ndi timu ya Liverpool, ndi timu ya Arsenal imene kutsogolera ligi ino patakali pano very comfortably. Ndipo patakali pano matimu amene ali mu top 4 ukozo madaba kuti Sunderland, Tottenham, Arsenal ndi amene ali kuntundaku ena nkumachita kuonera nzawo kutali kodi mavuto a Chelsea, City ndi Liverpool ali pati. Tiyambe ndi Francis Spata. Mavuto a Liverpool tiyambe ndi Liverpool yomakamaka ndimene ikuoneka kuti sizikuyenda kwambiri 4 games akungobabadidwa nde Liverpool tikamamvera kuwa kwambiri akumathawira kuzoti anyambalanga ndi anyuwani Ancelotti mama Ancelotti amakamba zoti anyambalanga ndi anyuwani nde ndizoti anthu ena kumususa kuti anyamata amene wagula wambiri makamaka inasake ndoti Premier League momwemo ali ndi experience amachita bwino ndaiweyo abwera ku Liverpool ndio kuti anyamata ake ndanyuwani akufunika nthawi
nthawi yake aitenga kuti poti magemu akupita timu ija kugonja komanso kwambiri Liverpool tione kuti chimene chapanga weakness kwambiri ndi kugwa kwa performance ya Mo Salah ndamene amakhala kuinyamula kwambiri timu ija ndi Mo Salah pano performance yake yatsikira kwambiri. Chelsea FC zikuvuta pati. Chelsea FC ndikuona kuti mavuto kwambiri kocha. He doesn't know. Nena ndikawiri pamene. Mavuto ambiri kwa Chelsea 40. Phunzitsi. Ali ndi chilichonse at his disposal. Anampasa mpata osaina ma players. Wagula. Choyambirira anasaina ma players ofana na position ambiri. Anayiwala kuti defense so ndiyofunikira. Choyambirira ndi chimene. Chachiwiri uli ndi more attacking players. The best way to defend is to attack. So you are leaving Estavio Willian Panja, mwana wokuti is one of the best wingers in the Premier League. Mamsia Panja. Konzani pamene ponena nikuti one of the best attackers in the world. Mwana at just 17 is playing for Brazil. Busy scoring goals for Brazil. Jezi ya Brazil chakuvala mwana wa zaka 17. Hapo takonza. In the world. In the world. Kupita ku Man City Estava wangakhale panja. Kupita ku Man U Estava wangakhale panja. Madrid. Akulowa Brazil akulowa agojaja Rodrigo bench yeyo kulowa agojaja akakandaji na akuyambisa Garnacho zona akulowa Gittens zona zimene ajina Chempongo ngaya ajina Trevor Chalobah kumbuyo kuja ili gwede iweyo ika Pedro Neto kwinawo kuika ku Estavio Willian ena okuku ajina pa Mandaules amafunika kuti anawa azaonjezera mphamvu. So Manchester City nthawi 4 ima bwana kuti timu izunze anthu ndeite ndeyambireso palibe chosata. Nothing is permanent pa dziko lapansi. Nothing is permanent. City ija yalanga ndi nthawi yawo yokuti ena so alange ena iwo alangidwe. Liverpool vuto lawo Liverpool ndi resurgence ya Manchester United yabwera Man U kapena ndikugwera Man U ija is in the mupanga chibwibwa chimene Man U ija ili in process yomangidwaso. Sitingane noti abwera kapena sina abwere masapota awo sina abwere timu ya chinya Liverpool timu inachinya Chelsea timu ikungo wina chinya Brighton sina abwere akhale patient ndikanena kuti Man U yabwera mazaona akumana ndi Liverpool ajinya so 7 pasaya consistent uli ndi nkhani yotani ya Manchester United. Manchester United kanati uje Ruben Amorim coach uja akutimu ija kuipanga build ndiponso yapanga improve polekeza ndi zaka zambuyo ndi menene inambira kakhala nthawi anamaina kuti iziona ngati season inenso imaliza number 15 kwa hiyo tunaona kuti inazuka inambira pa Chelsea kuzuka loweruka inafika mu top 4 loweruka kamula mulungu Brighton game ija Brighton ndi anaolemera kwambiri ndi timu yovuta yakhale kwa nyamuna kwa almost ka 7 home and away komano zana janaona kuti anaipane kwambiri pana kocho anakukusa mutu kuti chechikoni pana 3-0 first half zimene zinazovuta kwambiri kuti abwera koma ngakhale pana abwera mu game jana aja Welbeck 3-2 Daniel Welbeck komabe uje maita wantu wa tenena uji Manchester United inachita becha muna kuzera mwa nyamana wa Cameroon wa kutoka kwambiri mbeumo kodi kuwina kwa Wanderers kukulowera ni mutu pana mfuna muzichula za Wanderers tili ku England El Clasico ku Spain Barcelona 2-1 losing to Real Madrid away. Recent performances and head to head record ndi mmene ili Madrid kupangidwa build nanina fly dodita wine ndi Madrid ya komano zinasintha mwina complacency on the part of Barcelona na mamva Lamine Yamal ma build up to the classic manena that I feel about the more margin wao. So no wonder ground muja amapyantima kwambiri anapyantima mali mbilana makanga na Vinicius Junior Vini anamuza tuona na mutane komano congratulations to Madrid koma ntchito idakalipo. Of course Barcelona they missed the services of 27 points Real Madrid 22 points Barcelona 5-point gap same number of games 10 nthawi ilipo sitingani neno tizitha motani koma Premier League ija 40 ndi nzanga Sparta muzandi kumbukire mawu awo Man U ija imenya Champions League next season kufikira tsiku lina pokapoka cha utakalola kuchokera kwa ine cosplayer Peter Forte. Program hii siyanga amapanga program imeneyi program imeneyi mwini wake ni Pitani Kachinziri adanena kuti adzipanga Williams Gondwa iye atasiya wachokapo Gondwa
amandisakasaka ine kumene ndili kuti ndikapa ine yanga ndi Ntedza Time Sport ndiye ndinagwirizira chifukwa choti Gondo adachoka anali ku Tanzania akabwera Friday limene likubwera ali ndili ndi chikhulupiriro chonse kuti mukhale ndi mwini wake wa program imeneyi Williams Gondo koma ine Peter Forte alola akanakani wa Times Group ndinali ndi Francis Pat kumanzere kwanga Mike Ndala. Thank you so much for watching TTV and keep watching the rest of the programs we are so gone. Bye bye.